ឥឡូវយើងសិក្សាកម្មវិធីមួយទៀតគឺមានឈ្មោះថា particle alation បាទនេះនៅក្នុងនៅលើ desktop នេះនៅលើ shortcut នេះមានបាទ particle alation particle alation គឺន័យថាការគឺជាកម្មវិធីមួយសម្រាប់វាធ្វើកញ្ជ្រោចការធ្វើជា style ភ្លើងហោះបាទពលឺព្រះអាទិត្យភ្លើងឆេះការមានដូចជា spot លាក់លុយបាទគឺការជប់ធ្វើជាសិលធ្វើក្នុង particle alation បាទកម្មវិធីនេះមានសារៈសំខាន់ណាស់សម្រាប់អ្នកកាត់តដែរសម្រាប់អ្នកធ្វើ sport ទីមួយវាមានជាភ្លើងលក្ខណៈជាភ្លើង style សម្រាប់អ្នកធ្វើជា sport ឬក៏ធ្វើជាកម្មវិធីផ្សេងផ្សេងបាទអញ្ចឹងយើងចូលទៅមើលអស់ថាតើមានគុណសម្បត្តិអ្វីខ្លះនៅក្នុង particle alation ហ្នឹងបាទឥឡូវយើងនឹងបើកវាคลิกលើវាពីរដងនេះជាផ្ទាំងបាទផ្ទាំងកម្មវិធីវាទាំងមូលតែយើងបើករួចបាទនេះនេះផ្ទាំង alasat 1នេះវង្វងដែលជុំវិញនេះគេហៅថា background បាទ background យើងអាចបរិចបរួមឲ្យបានណាទៅតាមដែលយើងចង់បានឧទាហរណ៍ថាឥឡូវយើងចង់បរួមវាចង់បរិចវាបានបាទចង់បរិចបរួមវាបានអញ្ចឹងគឺមានសាយសេរីបាទនេះ project setting នៅលើនេះគេហៅថា project setting ណាកន្លែងហ្នឹងគឺសម្រាប់ទៅសេរីសាយទំហំបាទមើលនេះ project setting នេះគឺសេរីសាយទំហំ frame rate do color do អី background បាទអញ្ចឹងភាគច្រើន background យើងត្រូវយកខ្មៅដើម្បីយើងយកទៅចូលក្នុងកម្មវិធី edit របស់យើងគឺផ្ដាច់ background ហ្នឹងចោលដើម្បីយកទៅភ្លើងឯងអញ្ចឹងបើសិនបើយើងដាក់ពណ៌ក្រហមឬក៏ដូរពណ៌ដាក់ផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងវាអត់ដាច់ទេអញ្ចឹងកម្មវិធីយើងអត់ដាច់អញ្ចឹងវាមិនអាចនេះបានណាដូចជាពណ៌អញ្ចេះពណ៌ខៀវណាយើងដាក់ពណ៌ខៀវអញ្ចឹងដាក់ពណ៌ខៀវនេះគឺដែលយើង export ចេញ render ចេញអញ្ចឹងវាជាប់ background ពណ៌ខៀវអញ្ចឹងការងារយើងបើសិនដាក់ background ពណ៌ខៀវទៅក្នុងកម្មវិធីដល់ដាក់ក្នុងកម្មវិធីកាត់របស់យើងគឺវាអត់ដាច់ background ទេតែបើយើងដាក់ពណ៌ខ្មៅណានឹងពណ៌បៃតងនឹងយើងដាច់ក្តាច់បានកន្លែងហ្នឹងបាទអញ្ចឹងយើងជាទូទៅយើងច្រើនប្រើពណ៌ខ្មៅបាទប្រើពណ៌ខ្មៅ background របស់យើងពណ៌ខ្មៅកន្លែងហ្នឹងគឺ project setting គឺការសេរីសាយសេរី frame rate និងការដាក់ color បាទហើយនៅក្នុងនេះគឺខ្ញុំមកធ្វើបង្ហាញឲ្យច្រើនទេណាបានឃើញងើគ្នានេះបិជីកណា frame rate frame rate នេះគឺតាមទំហំ DVD បាទ DVD ប៉ាល់ frame rate ហ្មង DVD ប៉ាល់គឺ frame rate 25អញ្ចឹង DVD អន្តេ frame rate វាប្រមាណ DVD អន្តេ frame rate វា 29.97 ក្បែរនឹង30ប្រហែលនឹង30យកប្រហែលបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមកបង្ហាញលើនេះទេព្រោះបច្ចេកទេសនេះគឺតាក់ទងនឹង frame rate ហើយនឹង size state size តែប៉ុណ្្នឹងឯងបាទអញ្ចឹងនៅក្រោមនេះគឺអត់មានប៉ះពាល់វិញទេគឺ full frame យកតែម្ដងហើយអាកន្លែង fill rendering នេះគឺយកអស់តែម្ដងអត់មានយកឲ្យទាំងអស់បាទអញ្ចឹងគឺយើងមិនអាចជាលក្ខណៈស្អីផ្សេងដូរដាក់អីទេគឺភាគច្រើនគឺតែដូរ size តែប៉ុណ្្នឹងឯងនេះគឺសេរី size តែប៉ុណ្្នឹងឯងដើម្បីឲ្យវាទំហំដែលយើងចង់បានគឺប្រមាណដើម្បីដាក់ចូលក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងបាទឥឡូវខ្ញុំយកប៉ុណ្ណឹងទៅផ្សាយប៉ុណ្ណឹងដោយសារយកធំពេកវាពេញអញ្ចឹងវាយើងធ្វើដាក់ particle មកគឺយើងអត់ឃើញភ្លើងរបស់វាទេឥឡូវខ្ញុំយកប៉ុណ្ណឹងបាទយកប៉ុណ្ណឹងហើយខាងនេះនេះខាងមកខ្ញុំចុចនេះគឺគេហៅថា particle បាទ particle របស់ប្រអប់លើខាងលើនេះបួនជ្រុងដែលឃើញភ្លើងនេះគឺកន្លែងមួយគឺថា so particle បាទបើសិនមកយើងដាក់ម៉ៅលើហ្នឹងអញ្ចឹងវានឹងសូខាងលើហើយសូដែលឃើញរូបភាពថារូបហ្នឹងរូបពណ៌អីណាយើងមានឈ្មោះតែគេអត់ដឹងគ្រាន់មើលពីទៅផ្នែកទៅទេតែយើងអត់ឃើញទេយើងមើលតបញ្ជាក់វាបង្ហាញខាងលើអត់ដឹងថាវាមានភ្លើងពណ៌អីវាជាស្អីបាទបន្តមកទៀតនៅខាងឆ្វេងដៃវិញនេះមាន layer 0នេះបាទកន្លែងហ្នឹងប្រសិនបើយើងដាក់ particle ចូលមកបាទយើងយក particle ចូលមកណាវាបង្ហាញដែរលក្ខណៈ layerចាំវាបង្ហាញមួយបាទវាបង្ហាញឈ្មោះបង្ហាញ line បង្ហាញ number ទៅបង្ហាញទាំងអស់
à vậy đây không bậc ca chỉ phát được call môi nè ca chỉ phơi đông bằng môi miền ở vậy khác chứ miền bậc ca không nằm nè thực hành phao thì tùy không nằm mà miền lai miền number miền size nè miền ở velocity y miền spin ba motion range bone zoom ba miền không nằm ở nằm bậc ca bàn phát call môi chỉ phơi mà đông môi chỉ phát được call môi chứ miền miền sẽ cho room chờ ba không nằm chứ những ai sẽ phát được call lên bàn tiền cái này cái hai thằng cái này layer môi sẽ đáp sẽ phát được call sẽ phơi sẽ thùng hôm sẽ sụp in sụp áo sẽ cà vơ chôm bỏ vía bạn nửa lít mũi tiền ní lấy giờ sẽ đâu đây mình quay mình đây lại mà em chọn đi cứ lại nâng hơi cứ ca đã picture rồi còn đã picture chưa từng nộp hai tháng bây giờ đó là những nhận đặt chấn nhưng ai thưa gì lại là bây giờ đó mũi nơi thùng phổ shop được không dây mũi chẳng tới hay những ai import chỗ bà chỉ biết cái đó drop hay dựng đặt ai vì thứ ba thì call lưu biết cái đó nhưng vô biết cái đó để mà đồ chứ những ai import lưu biết bàn mà chỉ chạy lưu biết pin đó về bằng ao dựng import châu này chứ này lớn đi thâu ba hàng lớn đi chứ nè hoặc nè hai để slot vô lọ bên đây hai để xa nông cam thì mười muối nông cam thì computer mười muối cứ miên xéo miên copy miên cut miên cả bao giờ rụng chân là lớn đến đây kia bà nghĩa bị nhú ca bằng cá bị cào thấm mấy bị open đi còn trở ố cá bao giờ rụng bà cá bao giờ rụng đi còn bao cực chích vào dưới đi còn bao cực cao vào dưới mà thử bà mối tiết cái sale nhé ca là sai cái sai đi ca sale hồi dương túc mối tiết cái khát nhé ca khát mình copy đi lại lại mối tới cái lại mùi và khát cái lại mối tới lại mối là mọi mình copy đi nick copy ba copy cả copy tọt một tiết này ăn đủ chân chân role là computer role là không program để mỗi mỗi trai để miễn phí off năng off này chẳng chẳng off năng này chẳng một màn màn lên năng này lấy được nhóm đẹp nhất phải chỉ thỉnh ca sầm rạp ca sầm rộp sầm rúa nó sai ca sẽ để sai ca đã frame rate ca sẽ được lỡ background ba background này dừng đặt không năng hay đi select ba select đi miễn sử dụng khăn đáy select đi phần sân bạch cho select chân dư mình ai vô particle mà thuê cho là bàn tê chân bình dưỡng độ select chân bàn dưỡng ai vô particle mà thuê cả bàn chân select nâng nhung nâng điệp rộp nâng bộ sài nâng bị cao tiền để xa nâng bên ní cứ ạ toàn phát bó lên select chân tê bà nhung phong bộ sài nâng thu bằng lương chân ai nâng ngọc nâng dồn sân chân select nâng như những bộ slide này bị cào tiền và add default và add deflector đi cứ sử dụng mà cam mắt để chia sai nhỉ cho những mắt bật về và bật ở vị trí một khang này khang này tức như tức biết thảm mà mặt lại nó cứ mà và cam mắt cả bật chứ là add blocker đấy cứ nó cứ admin ấy cứ kia đại prà thế và nó prà về du du prà mà đòn ra chạm bạch miền phải call bạch chạm bạch ra và hãy bật mở tiền lại đi cứ admin ấy đấy nè cứ sửa ra sẽ bị cái đó lên từ lưới từ cổ và khất nơi khả năng phải call lên từ lưới từ cổ từ space từ đam và rồi đẹp khất nè nè phải call dương từ lưới từ cổ mà frame này vì anh chỉ cho anh này chẳng chỉ dương mày sẽ biết cả bao nhiêu còn dùng mày dương tin phải call nhưng mà đã mất trong cái đá cái trong lại nó dương trong bàn chân lại đi nè cứ đơn giản bên này ngon nếu phải dùng lại này đây cả play nè cả play màu cày cả play từ mục này cả ta xa màu cày cả mục cho đi khi frame màu viền đi cái lại cell và cell output này miền là ca render chân chia lẹp lại chỉ video ca nghe chia sầm rạch cho tới ca nghe mũi để dùng thứ thang cả ca nghe nâng ba sầm rạch chụp ca chụp bài viền chân dương ai phở nâng ba này lên đi và anh đi ọp đi mua nhầm vô mai còn đạn đi đi bò đi và còn lệnh mua đi cứ hà start keyframe và start keyframe mình thấy ca chập đam khi bị thẩm nam mà thẩm nà nè bị lệnh mua đo lên bằng mơ mà bò đang dâng đầy anh chân dương chập pin lệnh mua của ba chập pin lên bằng pay của bạn này nè nên không đi tiệt nè in keyframe nè in keyframe ca cầm nốt keyframe nè ca cô đau này keyframe là bò dương này ca mình chụp chân start keyframe này in keyframe nè chập lại bị thấm na này mình chập bị thấm na
chăng bớt sân mà dương ai bị chọc pin mà pin rồi chiến chăng khi mà dương rút thầm mà rồi phải anh tê cứ vì mình ai lực tìm rồi xa mà này thầm rồi phải vì vâng lọc tờ hiệp đại với nhé vừa chạm đam bị lệnh mua vinh chăng start đằng in ý cứ mình start cứ mình in chạm đam bị ná mình chọc thầm nà bà hè nâng admin đây sầm khăn này vì mình sầm khăn này bị cua xóm này chăng bộ sai phần năng dương ba chị ai vô lực ngon này bà à lấy dương châu mới particle là ngon vinh bà particle là ngon vinh tự gì chẳng mệt à lấy nhưng mình start mỗi niệm particle mỗi nè bà particle mỗi chẳng nhưng chọn tiền về lấy particle mỗi mình phơi mỗi bà particle mỗi mình phơi anh chẳng nhưng chọn tiền về ai mới chọn nè chân nó khổm đi nhưng lịch prap nó còn đi tịt tiệt nè lại khi nè mai nhưng ô nó khổm đi bà ní cái hai tha keyframe bà keyframe bà keyframe keyframe chân keyframe này ta phải giỏi nè sản phẩm ca thuê chia chỗ những cái nông phát call này bà nè ca cắt to video nhưng cứ sản phẩm cái keyframe bằng ngay ca thuê gì lẽ nè rụp bên tròn nè chân này cái nông này cứ keyframe cứ miễn sản phẩm khăn nè cái nông phát call là sân này bà bởi vì đa tu sầm khăn mùi sầm ráp ca thơ ca cầm nót sầm có ca cầm nót tự đáy ca cầm nót chừng ngái oi particle bao dương rút bị na tên ná ba lỡ bướn chân cái này lỡ keyframe này ngọt à lấy nhưng mà toàn nã lỡ keyframe keyframe nhưng mà phở ca về nè sư tha particle bao dương miên cho là ná đây được ọt ba nhưng mà đã keyframe về chất particle dương miên cho là ná đây được ọt nè nè particle dưới bên cho nào này được on nhưng mà đã keyframe về keyframe này sồn chẳng particle dưới cái dừng tiên chân na của bạn này pleasure nên đã lên nè khơi nhọn chẳng particle dưới cứ cho là nào plus còn vì admin cho là nào này còn plus tiên tam dưới hay quý nhưng flare đó admin đi chẳng là sai để sai keyframe như nơi nè keyframe như nơi nè nơi lệnh mũi chẳng lệnh mũi nhưng mà add mà lo là chẳng bị lệnh mũi cứ start chẳng bị start bị lệnh mũi mà đo thầm nào mà đo in mà đo in in mà in mà rồi mình pay số tài dương bị lệnh mua mà đo rồi mình pay miễn thuê phát tài khoản thuê cho nào bị nào lo nào ọt thì chứ phát tài khoản dương anh miễn cho nào thì à lấy nhầm tiền nhà phát tài khoản dương mới thuê cho nào à lấy nhầm đại lệnh muối nhầm đại thầm cho lệnh muối nhầm oi vi phát tài khoản nó khổ mình ba nhầm rùa bị tụi tính nó chứ nhầm oi bên này nè họ lại khinh phường ba lại là người lấy nhầm oi vi premier nhưng mà obvious thầm lột ột thầm sam sập thầm sam sập nhưng đã khi frame pin pin mũi đó sam sập chứ nhưng mà obvious đó thầm nà vì sam sập bằng từ nhưng mà sam sập rất pin đấy lang từ lưới ba rất pin lang từ lưới chứ một toa bằng thiết nhưng mà obvious đó hai sập nhưng cái đó học sập nhưng mà rất cho không còn mình ba toa mà tiết nhưng mà obvious cay sập nhưng mà rất tiết lang từ lưới rồi phải rồi cho mặc khẩu mình nè các bạn này rồi bạn này đo một tiết điểm ao bia rồi ha đấy bao rồi chia hàng mình bà bọc lao mình bà à lấy những mười ngọc này thôi cho nào này thôi cho nào rồi từ hồ ta mà cam cao về lẹ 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 lâu bà hết đấy bạn giờ khơi particle những hột nơi tìm mình chọc mười lại xa nè ca in khi frame vào dưới nó cứ thầm như cầm nó đã với bị chọc nơi thầm rồi mà pay anh chẳng ca add khi frame vào dưới vì lớp im rồi mà pay hai từ đó mà rồi hai anh chẳng về thôi cho là ban thầm mà rồi mà pay đi mình chọc bên nó cứ vừa thôi tiền đi anh chẳng nên chẳng tao dưới thêm tiền ca mình chọc khi frame vào dưới cứ thầm nào tiền à lấy nhưng mà mình chọc mà rồi học bà chọc rồi học à lấy mình chọc rồi học chẳng sao thôi gì chắc biết được ai khơi nhà lấy những flame ngon này mười bao nhiêu rồi cho nam particle bao nhiêu rồi bao nhiêu rồi chừng nước lại những ai thưa ban tiết những thưa của mọi vị trùng trùng ai về thưa chỉ lẽ nạ cho nhìn mù lưới những ai mai sẽ đam được lưới point chấm mạch là những ad mơ chấm mạch mình chấm mạch được lưới này bà chắc mai sẽ đam máu nhỉ bà được khâu lắm bây giờ khâu đấy nè giờ bị khâu đấy nhưng chạy lưu viên tới cứ mình khai anh mùi cứ bằng hai khai mới bảo như tiên chỉ lẹ nè mình ao bia chỉ trung chỉ lẹ nè tiên mới mình ao chỉ lẹ nè trung chứ ao chỉ lẹ nè ca tới chỉ lẹ nè mùi và
nên cái việc khâu đấy bà chứ mình cái này mới dùng tiền cái mọi bị trông cái lên là mù chứ nhưng vô với nó vô với cục mới bị chơi nhiều trông chơi nhiều mù chứ cái mọi chơi nhiều trông ở trông bị hụt đấy việc rõ mờ bà chơi nhiều mù vì sạch bà cho này rụt khi nhỉ chứ nhiều tiền nữa tiền nó bị rụt chơi chỉ là mù bà chỉ mù ở đấy flame mờ mờ vì ở bên trên này chỉ trông trông nó chỉ là nó chỉ mù mà tạm đồ đây là những trùng này anh cái hạt ra particle mùi bà nó những ban particle mùi chứ những ban particle phơi phơi những particle mùi à bà chứ những ai ai sẽ lấy sai ban rồi đó bạn particle phơi ai sẽ lấy sai bạn à lấy gì rồi lại đi lại đi những sự sai bị lại đi bà bộ chỉ sang lấy cái hai chỉ vật bà chỉ vật tay không đi bộ chỉ crop là nãy chỉ crop bên những cái nông lái cái này thay crop crop mày crop chỉ tràn bà đam mê bằng công ba chế phơi cái mùi cái particle mùi thông này mùi lấy những chạy được crop những chạy chạy được lại lại ta lại đang viết thử mà lại nè ở đây bằng hai lần đi tin lại nè cứ lái mà làm rồi phải rồi mà ở đây những ai lại một màn những ai phơ bản lại cho một màn nhưng rồi sai lại cái tụi là nãy phơi nè ở đây những tiền ở tiền khơi những phơi nè chân lại đấy cứ bỏ ra chỉ vật này phương bà không đi nè cha chỉ vật này phương mà sân bao dương đã lại căn để thống phương căn để bay căn để chơi đào phương căn để chơi bạc tiền chân chỉ vật crop này phương chân nó rùa mới tu để bắt đem đồng bắt đã khơi điện nè khơi nhỏ nhưng rùa sao mở mà lấy nhưng rùa sao ao thầm pay thầm pay cho cái thầm đọc bà thầm đọc play mở phương viết tích khi nhỏ là sai thì rất mà đạch lâu chẳng bị lệnh mua về miền miền là sai thì thẩm lệnh mua máu cứ dương ở em với tìm việc em thẩm hà sập vào mình chẳng kẹp bị hà sập mà đó mà rồi học cứ bị ọt mình phương như thế cái tôi biết đại cho mình cái tôi cứ mình phương là mà đông hoa ta hoa mình cái tôi phương như thế bà nên cái hai lại chứ những đạn lo mà rồi mình làm mà rồi về cực học viên vĩnh bà bị khơi là hồn rồi lại mà rồi chứ ai reset bị mình bán chứ mình mọt đàm thiệp đàm mình mỗi tiệt number đôi khi cái chùm nụn number chùm nụn chứ dừng bỏ không đi dừng mệt number cứ chùm nụn crop à crop rút thay play đi và sân là dừng đã càng trả với càng đại rút thay trả chứ dừng đã càng tích bị càng tích chứ không đã pi rồi nó pi rồi đi kia đà bà à crop rút đi crop nâng bà nâng kia cái hai thằng number sai dừng mệt lấy chân mới sai bến sai cái chân dễ bị ấy không đi chân sai chân mới sai nó đi cái đã học sập ham bốn học sập bà ham bốn học sập là sai nè ham bốn học sập chân dương dương sân dương ốc màu cứ cái chân hôm ta từ lớn từ hôm phương nó ca bằng chân phương và phương rất là một cái sai và sân là dương đại bị túi cái việc là tôi cần đã bắt em rồi sai này chứ không biết cái đạn thầm là ha sắp học sắp về cái thông cô xong mà và cô xong là dương tha là môn là nhóm đạo mà rồi thì thông được mình rồi học sập bà lẫn đã học sập ha sập tam kì với nó phó kê đà mà nó mũi tiền mà vì lúc sắp thì bà vì lúc sắp thi đi trên cái xong chúng ta từ lưỡi đây lúc sắp thi đi chứ nhưng mà thầm lúc sẽ thích video đó là màn video đó mà rồi hà chân thông đi ca vùng đi bằng rôm này ca phương này nè bá vừa tí cái phương môi đá cái chúng ta là lời phương phát khó là ngọt không đi chân dương sẽ để những mờ là biết tiên nhớ viên đồng cả hai nhà không lơ nên không phát khó dưới viên định bằng rôm sai hỏi nè mà mình định rôm ở dưới này bá chân này không đi nhóm có thật bộ sai đây về ngay về đá nè là sai là sai tìm muối kịp lao từ lớp lương từ ngõ tôi sẽ thi spend number đi bon xuống mới đi ca xuống bên xuống ai đi người chẳng cứ phát được khó lương không đi cứ mình là đẹp xanh xanh thì từ ngõ bàn công chỉ phát được khó lần với chỉ lớn mà chỉ được những mùi hành chẳng phát được khó lần mùi star tầng star này chẳng bây giờ vô học sinh nhé
vô vẹt thơ vô smack vô say tri say nhà chẳng cứ lộn say tiệt chứ bây giờ đẹp say tiệt chẳng được nông đi mỗi mình ai tha lại bộ chỉ vật dân say say xịt say nhất cứ bộ say tiệt nhưng những gió hết chạy lưu về mứ tha bây giờ đẹp tiền ấy nhưng giờ đẹp tiền ấy màu vì mình hai nhưng đang giờ đẹp bởi vì mình luôn sai vì mình luôn sai để nằm bớ vì luôn nằm bớ lên rồi luôn à vậy chỉ nằm bớ à vậy chỉ hai nhưng đang chạy thành nằm bớ bà không được chứ nhưng một bộ xoài vẫn nắng nó tiếp những cái lấy mới phải từ kho dừng bà lấy phải từ kho dừng bà lấy những bán phải từ kho lên muối bà kho lên muối sa phải từ kho mùi bà to mà tiệt như ta lấy chọn ba đằng môi nhôm đằng xe u muối nhé chọn export trên chia lẹ nạn vô phở cả chứ nhưng chọn ấy lỡ thỏa nắng nhưng từ tôi được ban tha ca như tôi rồi chân chọn ở trên chia fall mua cái là fall video là dân ta đã không cầm thì cả to và gì chân những ai đến đời bà nè sell output ca mình chơi như lúc thì hàng cài chỉ là nạp video frame chân những vô cái chân lưu bia máu chân lưu bia mỗi cái chân mỗi cái sell à bà chân phải up sell a mùi sản phẩm ở dưới sell lại là file name sell a style sell a style cứ sản phẩm tục một phần file nhưng vô a và ai vô một phần file ấy tag cả file ấy vẫn thế người và tại là không cái dương trong ba lần là file chỉ là nạp video file sản phẩm bà file sản phẩm chứ nhưng vào vô file a và ai nó à lại file này vẫn đã chung môi của bà này nhưng đã tới nhầm đặt purple bồn đại một thôi nhỉ đoạn chân em ở viết xe là desktop bà những xe là desktop xe về và tọa mà tiết vì trên trang mùi tiết trang mùi hạ ta output option bảo output option này miễn frame trang frame là đấy miễn start start frame nâng in frame chân cái phép dương ạ chứ start frame phải dương cứ start trong bởi lệnh mùi màu đó in frame cứ như cam bằng chop ho frame vào dưới cứ rồi học là dương đặt là lên đi bàn là lên này tìm mỗi đó mà rồi học dân đi bài hai này kia bà to mà xuống đi cứ dương vô một màn chạy dương này dương vô màn vô mà rồi phải vô màn dương vô mà rồi đi tới chỉ tới tới vô được mà rồi bà này rồi phía rồi cứ xuống phía pin vô mà rồi phía rồi về top vô vô thêm mà rồi phía rồi được bà này cứ xuống phía pin này bà bơ sụp nhưng vô cái là thốn anh ấy biết sai đưa tam nè nhá sai đưa tam nè dẫn một tọa mau tiết nhưng mà mình thuê thì tiết cứ ok tài mà đỏ à lại adjust frame đi cứ up phở về tí bà adjust frame đi up phở về tí bà cứ việc mình ấy dùm khăn này từ phở đi tọa mau cứ chọn ok bà chọn ok với chiếc tem mới tiết cứ a và i option bà chiếc tem a và i option tem a và i option miền không nó miền compressor bà nè compressor đấy thì miền compressor đấy nhưng không compressor miền tiện chưa đào nhưng không nâng đó nó sẽ là câu câu đi bị đi câu tới câu chạy tạm lòn và sau này dương vô rồi tám lần chân phò dương tiên tiên miền cầm thì chặt phê đuôi o lần đôi chìa Intel nè in nè Indio video 4.5 chân chỗ cầm thi năng nhầm chạy nó cầm thi mà chạy chân của dương bên cầm thi bỏ bên cầm thi nhưng mà do bỏ nắng thì bây giờ sẽ câu này chân bên câu chân việt rừng to cầm thi mình chạy chỉnh chân phía chở nhưng do full frame máu bảo do full frame này bảo full frame cái thằng ăn cầm phê nè do full frame chân quality viết lại đi cứ bị ở hai tèm rồi bên lâu bên hai bị bật lâu cho mà bị ở hai tèm rồi tất cả bị ai hai đây mà bà bây giờ mà tiết nhưng ai chất lượng ok bạn vì thôi cho là đa đỡ đa chọc bà chọc bà nó đa chọc mùi ạ lấy những từ mưa ngó cái này từ mưa than này không desktop nhưng trên nhận mệnh cho nên desktop bà desktop đi những đặt desktop mình trên màu hỏi cứ bập bập bồn nào lấy flame mử bị đào bà lấy tranh lệch nạn đào mua chỉ phao đi tàu mua làm gì bà thuê nhau
chắc giờ động rồi cái đây mà particle kk thưa plương thưa chỉ chưa thưa sơ và chụp này sport này lấy nhôm nâng bộ sai mình to tiết pi và pin plug in vấn đề không đấy cứ về ở bên thô lại tầm khán đây cứ sắp xa từ lớp plug in đừng ngỏ sắp xa từ lớp plug in particle mùi mùi chắc là pin đấy cứ nhôm nâng thưa chưa mình to bao tiết nhưng mình thưa chỉ cái chuột bà phơi particle đấy nhưng thưa chỉ cái chuột bà